Cette figure épouvantable, crâne humain que j'ai posé là, va donc, sur le coin de ma table, continuer son au-delà. Ombre et lumière, jeu fantasque, modifie sa grimace, on croit. Silencieux, il fait le masque. Mais le masque, n'est-ce pas moi? Mon seul véritable visage, je le porte là sous la peau, la chair n'étant qu'un oripeau qui cache un pareil coquillage. Les trois vastes trous que voici, vision apocalyptique, dans la même boîte hermétique, je les ai sous mes traits aussi. Ses dents ne peuvent plus rien mordre, ses yeux ne peuvent plus rien voir, ce front ne peut plus rien savoir, pourtant ils sont la base, l'ordre. Globe blanc tacheté de brun, misérable face sans viande, spectre connu, vieille légende, ce crâne semble encore quelqu'un. Doué d'éternelle jeunesse, plus vieux que le plus vieux vieillard, lui seul, après le grand départ, s'obstine à rester quand tout cesse. Tu nous parais un étranger, crâne posé sur notre paume. Cependant, horrible fantôme, c'est en toi qu'on va nous changer. Vérité première et dernière, à laquelle on pense si peu, c'est toi la mort, toi la lumière, toi l'âme retournée à Dieu. Ne sachant plus rien de ce monde, l'autre monde tu le connais, si, du moins, tout ce que l'on est n'est pas que pourriture immonde. Que faut-il croire et que dis-tu, figure éternelle et sans joue, qu'enseigne ton rire têtu à ces vivants que tu bafoues? Toi qui contins l'humanité, vieille tête de mort sinistre, simple résidu qui résiste, que l'on nomme éternité. Si nous ne sommes que la chose que j'ai là devant moi ce soir, ossements ouvragés compose sur la table pour mieux le voir. Alors, tête dépossédée, plus triste que nul mendiant, objet d'art, ivoire brillant, qui fait réveiller notre idée. Nous t'acceptons, néant affreux, toi qui respiras sur la terre, et que le discret cimetière n'a pas su cacher à nos yeux. Essayons d'avoir le courage de vivre pour devenir toi, éternel oubli, caillou froid, après tant d'espoir et d'ouvrage. À côté de ma pendulette, cette tête de vieux squelette me regarde avec ses deux trous. Le fin cadran jamais ne sonne, le crâne ne parle à personne. Je me tais, silence pour tous. Chacun pourtant fait son ouvrage, le crâne brille, l'essai sage, l'aiguille grignote le temps. Et moi, longuement, je médite sur l'aiguille qui va si vite, le crâne qui vit si longtemps. Il me dit que la pendulette me mène sans bruit au squelette, objet de tristesse et d'effroi. Et qu'une fois quitté ce monde, cette macabre chose ronde durera plus longtemps que moi. Dialogue. Bien que très occupé à vivre, j'examinais ce crâne humain dans ma main et le déchiffrais comme un livre. Oh, combien j'ai pitié de toi, commença notre dialogue. Mais lui, Rogue, sais-tu comme je te plains, moi? Muscles, nerfs, organes, viscères, toutes pleines de battements, de ferments et de fluides délétères. Il te faut les soins et l'effort pour que rien en toi ne dévie, car la vie est en constant danger de mort. Bien que me regarder t'attriste, moi, ce qui est dur comme un rocher, arraché, des pourritures, je persiste. Mais toi, changé à tout instant, sans cesse tu te décomposes, regrettant, enfance et jeunesse, c'est rose. Toi, tu meurs, moi je suis la mort, je suis dans l'absolu. Regarde, rien ne mord, sur ma face hilar des camardes. Pauvre et vivant, votre au-delà est acte pour des siècles encore. Le voilà, c'est le Dieu que votre âme adore.
Ainsi donc ta solidité, dis-je, est la fin de l'aventure, vérité qui rit de toute ta denture. Laisse-moi te montrer mes dents, ce commencement du squelette, en dedans, je le sens tout entier qui guette. J'ai peur de mon futur portrait, j'ai peur de cet ossement stable, monstre abstrait, que j'ai posé là, sur ma table. J'ai peur de toi, final destin, au macabre globe terrestre, monde éteint, toi que vivante je séquestre. Mais que m'importe, j'ai le temps d'attendre la métamorphose, et la chose m'a répondu, pas bien longtemps. Si j'enfonce dans tes orbites de marguerites toutes petites, si je te coiffe d'un chapeau, crâne sans peau, affreux dépôt, si dans tes dents de vieux squelette, ma cigarette veut qu'on la mette, ainsi fleurie, parée, gâtée, pris de gaieté, éternité, parlerais-tu, tête sans viande, pour qu'on entende quelques légendes? Fantôme qui loge chez moi, sorti tout droit, du néant froid. N'es-tu pas mieux dans la lumière que sous la terre, maison dernière? Dis-moi, caressait-on souvent, tout en rêvant, ton front avant? Avais-tu prévu, pauvre tête, qu'une poète te ferait fête? Comment deviner ton destin, son mal, son bien, avance rien? Vestige avec lequel je cause, tu n'es, morose, plus qu'une chose. Mais, quel qu'a été ton passé, que nul ne sait, pauvre, in passé. Enseignement. Devant cette tête de mort que je suis, tout en vieil ivoire, tu fais vainement un effort pour te raconter mon histoire. Tu te dis, ce pauvre vaincu, ce crâne avec lequel je joue, ce muet qui jamais n'avoue, ce masque aveugle, il a vécu. Il a souffert comme les autres, il a joui, pleuré, chanté, peut-être dit des pattes nôtres, pour gagner son éternité. Cette boîte où fut sa cervelle a caressé bien des amours, qui sait, sa pensée était belle, ou hideuse, le long des jours. Cette tête a suivi des rues, au haut de son corps vertical, elle a couru le mont, le val, en des époques disparues. Elle a reposé dans des mains qui soupesaient son mal, sa joie, elle a suivi tous les chemins qui vont vers la suprême voie. Et puis, plus rien. Tout est fini. La dernière parole est dite. T'a-t-on pleuré, t'a-t-on béni, et tu mords lentement ou vite? Qu'importe. Tout ton contenu s'est dispersé. La boîte est vide. À toi, notre existence est vide. Puis le néant est venu. C'est tout, crois-tu? Courte pensée? Non, n'en déplaise à ton orgueil. Notre vie est commencée dès qu'on entre dans le cercueil. Imagines-tu pas les luttes de la chair avec l'ossement? Combien passionnément se passent toutes nos minutes. Dans le silence et dans le noir, à l'étroit de la tombe avare, toute une existence barbare travaille du matin au soir. Jusqu'au jour où la pourriture cède enfin la place au plus fort. Si tu savais tout ce qu'un mort vit de furieuses aventures. Les cellules, les gaz, les vers, tout s'en mêle. Quelle bataille! Mais il faut que la chair s'en aille et que mes 3 trous soient ouverts. Ta délicate silhouette qui, plus tard, va tant étonner, crois-tu qu'elle n'ait pas gagné sa taille mince de squelette? Pour ressusciter de l'oubli où le monde vivant nous couche, pour réapparaître sans bouche et sans yeux du fond de ce lit, pour être ce crâne d'ivoire qui n'a plus rien de dégoûtant, avec sa double orbite noire qui t'intéresse tant et tant.
Conçois-tu quelle patience il faut avoir pour tout ceci? C'est bien plus long que l'existence, moi je te le révèle ici. Ma vie, elle est bien oubliée, mais ma mort, non. Et maintenant, crois-tu que j'ai fini, vraiment, pauvre charpente inemployée? Non, encore, il faudra des ans, des siècles de plus sur la terre, pour que soit muée en poussière cette forme au contour luisant. Elle sera morte et bien morte, ta génération à toi, quand je serai la poudre, moi, qu'un simple coup de vent emporte. Tu me fixes avec tes yeux, moi qui n'en ai plus, chose inerte. Pourtant je ne suis pas si vieux, car je cours encore à ma perte. Tu ne connaissais pas les lois. Moi, ce soir, je te les enseigne. Tu vivras, toi que le sang baigne, bien plus longtemps que tu ne crois. Ainsi parla l'ancien être, et moi, mon sang un long frisson. Je répondis, merci, mon maître, je n'oublierai pas ta leçon. L'avertissement. Cette tête désincarnée, ma grande aînée, que je regarde devant moi, tout en pensant Dieu sait quoi. Ce crâne parle à sa manière, dans la lumière, où je l'ai remis désormais, au lieu de la terre à jamais. Et du bout de ses dents sans lèvres, dit les noirs rêves, dit l'ascétique vérité que connaît son éternité. Toi qui lis la foule unanime, regarde-moi. Un jour tu seras anonyme, comme je le suis devant toi. Qui suis-je? Pas même mon sexe, on ne le sait. Moi qui fus un humain complexe, je ne suis plus que le passé. Encore qu'on te loue et qu'on t'aime, pour tes écrits, tu deviendras comme moi-même, un vieux rebut taché de gris. Car il faut que ton corps accouche, après la mort, de l'être sans yeux et sans bouche que ta chair dissimule encore. Il vit au chaud dans ta personne, mais un beau jour, il faudra bien qu'il abandonne ce doux et palpitant séjour. Oh vivante, tête qui pense, la mienne dort, salut à mon vieux masque d'or, ce qui sera ta délivrance. Révélation. Sourd, muet et la cécité. Ce crâne pourtant nous renseigne. L'ossature est d'un autre règne. Il semble dans sa dureté. J'ai voulu redonner ses formes à la vieille tête de mort. Un peu de cire, un peu d'effort comble les orbites énormes. Mes doigts recouvrent le nez creux et la mâchoire et la pommette. Et sur cette armature nette, la tête se modèle au mieux. Oh surprise, ô face inconnue, qui se sculpte en dépit de moi. Sur ce masque et sur son effroi surgit une figure nue. Les yeux, qui paraissaient si grands, sont petits. Ce n'est pas ma faute. Le front est bas, la joue est haute. C'est un type des plus courants. Ici donc un banal visage recouvrait l'affreux cauchemar. C'est trop vide, ce n'est qu'amar, n'en voulait dire davantage. Un insignifiant humain remplace le crâne ascétique, se substitue au fantastique que je regardais dans ma main. Qu'était-il? Un homme? Une femme? Il allait, suivant le troupeau, sans se douter que, sous sa peau, tranquille, il portait un tel drame. Zystique. Squelette, notre maître à tous, maigre captive au fond de nous.
Squelette, constante présence, qui t'efface jusqu'à l'absence. Un domino, la chair, la peau, te couvre de son oripeau. Sous quoi, de manière discrète, tu ne fais voir que tes arêtes. Cheville ouvrière, pourtant, seul solide, seul important. Pauvre squelette qu'on libère, seulement 6 pieds sous terre. Être muet, aveugle et sourd, toi qui ne vois jamais le jour. La chair orgueilleuse et fantasque a beau te couvrir de ce masque. L'apparent rire de tes dents révèle le reste en dedans. Et cependant, la chair t'ignore, elle te hait, elle t'abhorre. Parent pauvre écarté du jeu, chasse ta sette en un mauvais lieu. Invisible, tu te promènes parmi les amours et les haines. C'est en vain, timide là, que tu dis parfois « Je suis là ». Ô dur fantôme qui la hante, la chair molle, la chair changeante. Réponds, je sens battre mon cœur, je vis, tais-toi, tu me fais peur. Mais va, ton élégance blanche à son heure aura sa revanche. Car l'usurpatrice au tombeau, c'est de Lambeau par Lambeau. Car lentement, sa pourriture délivrera ton armature. Et, couché dans le dernier lit, sur l'oreiller du grand oubli, toi, sous la pierre délaissée, dont la date s'est effacée, tu crieras du fond de la mort. Petit bonhomme, vis encore. Crâne. La mort m'arrachera les yeux, comme à ce crâne sec et creux. Mes 2 narines avides ne laissera que ses trous vides. Ma peau qui sent si finement ne sera que cet ossement. Sans langue, n'ayant plus d'oreilles, seules mes dents seront pareilles. Des 5 sens qui forment mon bien, il ne me restera plus rien. Néant, néant, je te contemple, qui donc a prié dans le temple? Voilà ce que laissent les vers de ce qui fut tout l'univers. Tête de mort. Moi, pauvre chose creuse et ronde, plus inerte qu'un caillou gris, ne t'étonne pas si je ris. J'ai contenu le monde.